ວິດກ່ອນ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ ໂອ້ Be careful, be careful. ມາ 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 ໂອເຄ Come on. No, no. Yeah. Good man. ໂອເຄ ຈົມແລ້ວ ໂອ້ໂຫ. I think it's accident. ຄິວມາແຕ່ຫ້ວຍຊາຍ ມາຄາກ້ອນນັ້ນຫັກຫັ້ນ ເບິ່ງແຂກຕົກລົງເຮືອບັກຫຼາຍ. ເຂົາເຈົ້າຫາຊ່ວຍ ນ້ອງກໍເລີຍບອກທ້າວຄຳ ຊ່ວຍໜ້ອຍໜຶ່ງເດີຫົວໜ້າເດີ ຢ່າຈົມເດີ ຊ່ວຍຊີວິດຄົນເດີ ໃຫ້ມີໂຊກມີໄຊເດີຫົວໜ້າເດີ ເຮືອລຳນີ້ນະ ໃຫ້ຖືກຫວຍເລີຍເບີຕະຫຼອດ. Please, guys, please keep quiet a moment, guys. Please keep quiet a moment. I call to somebody, help somebody there. Please keep a moment. Keep quiet, please, guys. Guys, let's be quiet for a second. Quiet. Please keep quiet, guys. I'm so sorry, guys.